Kitaata sikuata siaruaatingaatsiarsimanera Maniitsumiit avannamut sorpassuartigut nikeriarsinnaajunnaarsitsinngikkuni arlalitsigut akimmisaartitsivoq. Taakkununnga ilaapput Mannannguaq Mathiussen panialu. Panigiit Kangaamiuni ulluni 33-ni ingerlariaqqissinnaanngillat. Kisianni ernumassutit arlalinngoraluartuinnaramik angerlarsimarfinnik akissaarukkiartuaarlunga inuussutissavut annikillillutik. Disko Linemiilli oqarnikuullutik dagpengeqarsinnaanngitsugut nunaqarfimmiippat. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Ullumi Avannaata Qimussersuaqarneranit nutaarsiassiinerput naalerpat aamma takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Takorlooraq angerlarsimaffiit qimallugu imaatigut silaannakkullu angallassisoqarsinnaanngitsoq qaammat sinnerlugu nunaqarfimmi nikeriarsinnaajunnaarlutik. Kitaata imartaa annertuumik sikuummat Maniitsumi nunaqarfiinilu angalaniartut arfineq-marluk ingerlariaqqinneq ajuleqqapput. Taakkununnga ilaapput Mannannguaq Mathiussen panialu. Panigiit Kangaamiuni ulluni 33-ni ingerlariaqqissinnaanngillat. Mannannguaq Mathiussen ullaap tungaani Kangaamiut eqqaani qaqqamut majuartilluni aana assilisaa aqisserniarpoq. Taanna paninilu Kangaamiuniit Maniitsukkoorlutik februaarip 17-ianni Nuummukartussaagaluarput. Ulloq taanna siku peqqutaallutik kinguaattooratta sisamanngorneq aallartussaagaluaratta ataasinngornermi kinguartikkamikku. Ataasinngornermi aamma paasitseqqippaatigut, ataasinngornermi aamma kinguarteqqissaaq. Taava sapaatit akunnerakkaarlugit kinguaattoortaqattaariarluta massakkut qaammat sinnerparput. Piffissap sivitsoriartornera malillugu aningaasaataarukkiartuinnarami ernumajartuinnarpoq. Nuummi ineqarput inigisartillu akilersinnaasariaqarpaa. Kisianni ernumassutit arlalinngoraluartuinnaramik angerlarsimaffinnik akissaarukkiartuaarlunga inuussutissavut annikillillutik. Disko Linemiilli oqarnikuullutik dagpengeqarsinnaanngitsugut nunaqarfimmiippat. Angalatitseqatigiiffimmiit taama oqarfigineqarneq annikilliornarsimasoq Mannannguaq Mathiussen oqaluttuarpoq. Aallariasaarnissamullu qaammatinngortumi sillimasariaqartarsimavoq. Ullut tamaasa immaqa aqaguaassussaagut taamaannarluni. Kisianni qujanartumik paniga oqarfigalugu, oqarfigisarpara ataasinngorpat paasisaqaqqissaagut, kisianni uanga sillimaannavillunga aallariasaarnissamut. Mathiussenikkut qaammat sinnillarlugulu Disko Linemit immikkut ittumik akuerineqarlutik ullormusiaqartinneqalerput, tamannalu tuppallersaataasoq Mannannguaq Mathiussen nassuiaavoq. Allagaqariarlunga qanoq inissisimanerluta qullersaminik ingerlateqqikkamiuk ippassaq immikkut akuerisaalluta dagpengeqarsinnaanngorpugut. Panigiit qaqugu Kangaamiuniit aallarsinnaanerlutik suli nalugallarpaat. Aallarsinnaannginnertillu sivitsoraluttuinnassappat qanoq iliorniarnersut aperaarput. Naluara. Naammagittarpugut. Naammagittarniarsarivugut. Sikoqarnera pissutigalugu ilaasut ingerlaqqinneq ajulersut qulimiguulimmik angallakkusullugit Disko Line A/S-imit Air Greenlandimut ingerlutik saaffiginnissimallutik Disko Line A/S-ip pisortaata nassuiaatigaa. Nunaqarfiit Maniitsup eqqaaniittut marluk akuerisamik helistoppeqannginnamik, tassa imatut paasillugu passagergodkendelse taanna pigineqannginnami. Taavalu piffissaq sivisooq atorlugu taanna qinnutiginiaqaqqaartussaalluni. Taava nalilersimavarput angallassisartormut tunngavigalugit Maniitsumiittut marsip naalernerani kingusinnerpaamik angalasinnaalernissaat. Taava sivisoqatigiinnassagamiuk Air Greenland taanna missinnaanissamut qinnuteqaat ingerlatissagaluarunikku. Taava unitsiinnarparsi? Tassa suli Air Greenlandilu oqaloqatigiinneq ingerlavoq. Aamma aqagu Air Greenland naapeqatigisussaavagut. Suli mattutivinngilaq? Suli mattutivinngilaq. Sarfaq Ittuttaaq tallimanngorpat marsip 25-ani angalaqqilertussaagaluartoq Sikumit akimmisaartinneqarpoq. Ukiumi maalinerani avannamut Sisimiut tikillugu angalasaraluarpoq. Kangaamiut Sisimiullu sapaatip akunnerani uani tikinneqarsinnaanngillat. Taamaalilluni Maniitsoq kisimi tikinneqarsinnaavoq. Ilaasussat eqqorneqartut Arctic Maersk Linemit attavigineqassasut umiarsuartitseqatigiit nalunaarutigaat. Inatsisartunut ilaasortaq Aslak Jensen eqqartuussivimmut suliassanngortitseqqinnini pissutigalugu Inatsisartuni sulinngiffeqarniarluni januaarimi qinnuteqarpoq. Qinnuteqarninili Inatsisartoqarfimmiit itigartitsissutigineqartoq inuttaata KNR-imut ullumi uppernarsarpaa. Aslak Jensen Inatsisartunut siorna qinersinermi 814-inik taaguunneqartoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit januaarimi eqqartuussaagami ulluni 20-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Taassuma Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut allattoqarfimmi sulisumut toqutsinissamik siorasaarisimasutut unnerluutigineqarnini eqqartuussaassutigaa. Aslak Jensenip eqqartuussut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortippaa. Tamannali qaqugu suliarineqassanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortitsinini peqqutigalugu Inatsisartuni sulinngiffeqarallarnissaminik qinnuteqaraluarpoq. Sulinngiffeqarnissaminulli qinnuteqarnera piumasaqaatinut naammassinninngilaq. Itigartinneqarsimaninilu KNR-imut ullumi oqaatigaa. Itigartitaava. Allamut oqaallaqaaq. Soorooq. Itigartitaava. Inatsisartunut ilaasortat ataasiakkaat pillugit Inatsisartoqarfik oqaaseqarsinnaanani KNR-imut erseqqissaassutigaa. Tassunga tunngatillugu Inatsisartoqarfik KNR-imut taama paasissutissiivoq. Sulinngiffeqarnissamullu qinnuteqaatit akuerineqarnissaannut malittarisassanik innersuussivoq. Inatsisartuni sulinngiffeqarnissamut qinnuteqaatit akuerineqarnissaannut malittarisassat suuneri nittartakkatsinni knr.gl-imi annertunerusumik paasisaqarfigisinnaavatit. Paamiuni inuussutissarsiorneq pillugit Siunnersuisoqatigiit suliniuteqarnerisigut Arsummiit Ittoqqortoormiuniillu umimmannik Paamiut Kujataani qeqertaasamut nunniussinissamik aallartitsisoqarpoq. Taama Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini allappoq. Ungasinnerusoq isigalugu piujuartitsisumik tammajuitsussarsiniartoqartarnissaa aamma inuussutissarsiutigalugu piniartoqartarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ukiumi pissutsini misissuineq siulleq aprilimi aallartissaaq. Tassani Sermersooq Business aamma ataqatigiissaarisuussaaq. Suliniutigineqartorlu pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsisoqassalluni. Pilersaarutit malillugit misissuineq aamma piareersarnera pissappata tassani naatsorsuutigineqarpoq umimmaat aappaagu 2023 qiteqqunnerani Paamiunut pissunneqarnissaat. Corona pillugu nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Ataasinngormat PCR-imik misissuinermi inuit 16-it misissorneqarput. Taakkunani misissukkani ataaseq coronaviruseqartoq paasineqarpoq. Maannamullu suli covid-19 pissutigalugu napparsimavinnut unittoqaqqinngilaq. Nanortalimmilu napparsimavimmi uningasuni pingasuusuni marluk matoqqasumiit allamut inimut nuutsinneqartut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani nalunaarutigineqarpoq. Aalisarsinnaanermut qinnuteqaatit akuersissutillu allaffissornikkut suliassartaannik suliaqartoqartillugu aalisarnermut naalakkersuisut aalisagartassanik akuersissuteqartarsimanerat unioqqutitsinerunngilaq. Ilisimatusarfimmi inatsisilerinermut immikkoortortaqarfimmi ilisimatusartoq oqarpoq. Aalisartitsiviit aalisartullu aalisagartassanik qinnuteqaraangata Naalakkersuisunut ilaasortap sulianik ingerlatsissuusinnaanera tunngaviatigut ajoqutissartaqanngitsoq Ilisimatusarfimmi inatsisinut immikkoortortami ph.d.-nngorniaq Anders Jørgensen oqarpoq. Naalakkersuisoqarfiup oqartussaaffiani suliassat Naalakkersuisumit sulinikkut ingerlanneqarsinnaanerat tunngavimmigut ajornanngilaq. Ukiuni kingullerni 20-ni aalisarnermut naalakkersuisuusarsimasut oqarasuaatikkut sianerfigitillutik qinnuteqaatinik suliaqartarsimanerat akuersissuteqartarsimanerallu massakkut aalisarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep Ilulissani marsip aappaani aalisarneq pillugu isumasioqatigiittoqarnerani saqqummiussaasa ilagaat. Tamanna politikkikkut aalassatsitsivoq. Aqqaluaq Biilmann Egede aalisarnermut naalakkersuisuusarsimasunut utoqqatsertariaqartoq Siumumeersoq Jess Svane qisuariaateqarpoq. Pissutsit taamaasimappata ernumanartumik inissisimasoqartoq Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma qisuariaateqarpoq. Massakkulli malittarisassat atuutsinneqartut malinneqarpata tamanna kukkunerunngitsoq inatsisit pillugit ilisimatusartup naqissuserpaa. Naalakkersuisoq Naalakkersuisoqarfimmi suliassanik ingerlatsinermi qullersatut sulianik ingerlatsinermi malittarisassanik malinnittussaavoq. Oqartussaaffiup iluani malittarisassanuinnaq tamanna atuutinngilaq, kisianni aamma ingerlatsinermut malittarisassani pisinnaatitaanneq aamma sulianik tunngatillugu ingerlatsisinnaaneq atuupput. Naalakkersuisuusarsimasulli sulianik ingerlatissarsimanerat tunngaviitigut kukkunertaqanngikkaluartoq suliassat Naalakkersuisunut angunneqarniariartut atorfilinnut ingerlateqqinneqartarsimasut Aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede politikkikkut qassiliutigineqartoq pillugu Siumumeersumut Jess Svanemut aamma akissuteqarpoq. Saaffiginnissutit taamaattut Naalakkersuisup atorfilittanut siunnersuiffigineqarlutillu suliarineqartussanngorlugit ingerlateqqissimavai. Aalisarsinnaanissamut akuerineqarnissamut tunngavissat naammassineqartillugit qinnuteqartut akuersissummik tunineqartarput. Aalisarsinnaanermut akuersissutinik sulianik ingerlatsisoqartillugu politikerit aalajangiisarunnaassasut Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq siorna innersuussuteqarpoq. Akuersissutinut aqutsisoqarfik pilersinneqassasoq siunnersuutigineqarpoq. Taakkua pisassiissutinik aalisarsinnaanermullu akuersissutinik tunniussisartuussasut aamma innersuussutigineqarluni. Ruslandimi politikkikkut illuatungiliuttup Aleksej Navalnyp politikkikkut siunissaa pitsaavallaanngilaq. Sivikinnerpaamimmi ukiuni qulingiluani parnaarussimaneqartussanngorpoq. Russinut tunngatillugu immikkut ilisimatusarsimasoq Flemming Splidsboel Hansen taama naliliivoq. Ruslandimi marlunngormat eqqartuussisoqarnerani russit politikkikkut aaqqissuussaanerat illuatungiliisunut sakkortuumik pillarneqaataasartoq kingumut takutinneqaqqittoq Ruslandimut tunngassuteqartunut ilisimatusarsimasoq erseqqissaavoq. Illuatungiliuttumut siusinnerusukkullu sakkortuuliorfigisaareersumut sakkortuuliorneruvoq. Ukrainemimi sorsuttoqarnerani aamma tamanna erseqqippoq. Tassami russit illuatungiliuttui malunnanngilluinnarput, Flemming Splidsboel Hansen oqarpoq. Taanna nangilluni nassuiaavoq Ruslandimi inatsiseqarneq assut akimmisaarnartuusoq. Taamaammallu illuatungiliilluni oqariarfissaanerluunniit ajornartartoq. Illuatungiliiriaraluaraannimi inummut illuatungiliilluni oqartumut sakkortoorujussuarmik tuttarpoq. Tamanna pillugu ilisimatusarsimasoq Flemming Splidsboel Hansen oqarpoq. Aleksej Navalny ilaatigut peqquserlutuliorsimanerarlugu eqqartuussivimmullu narruginnittutut pissusilersorsimasutut pineqaatissinneqarpoq. Ukiuni marlunni parnaarussaaqqareerpoq. Pineqaatissinneqaqqinnerminilu parnaarussimaneqarnissaa ukiuni qulingiluani sivitsorneqarluni. Taavalu Qanoruup naannginnerani annermik avannaani qilanaarineqartartumit takusaqalaassaagut. Avannaata Qimussersuaranngorniuttunimi 13-iusuni Qillaq Hermari Ilulissaneersoq sisukkanerpaalluni ualimut ajugaavoq. Tassa apuuffik tikilluinnalerpaa Avannaata Qimussersuaraa. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuarartoqarmat ajugaasoq Qillaq Hermari ualimut tallimanut tanneq sisamanngulersoq tikilermat pisarnertut persuarsiortoqarpoq. Qulingiluanimmi ukiulik minutsit 20-ingajaat ingerlareerluni Avannaata Qimussersuaranngorniuttuni siulliulluni tikippoq. Meeqqat silagissuarmi allaaqqissuarmilu sukkanniuffigisaat kilometerit tallimat missaannik isorartussuseqarpoq. Unammiallu avannarpasinnerpaamit Saqqamiit aggerfeqarput. Tamatuma saniatigut Ilulissarmiut, Qasigiarmiut, Ikamiormiut, Kangaatsiarmiut Sisimiormiullu peqataatinneqarlutik. Saqqarmiu Iinarut Eriksen Nielsen Avannaata Qimussersuaraani normu to-nngorpoq. Kaapa Petersen Geisler Kangaatsiameersoq pingajuulluni tikilluni. Angusat tamakkiisut nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Tamakkuuppullu ullumi pingasunngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.